harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horasma dihita saluhutna, huriana hina holongan itu hatta, pukau tama parminggota di manogoton, taparade ma roha dohot pikirata, martang yang mahita di bagasan rohat tabe.
Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 44 ayat sada sahatro di ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jalamar lasni roha ale borusion, ai idama naroma au maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya.
Sang Hyang Mahita. Ale amanami jala debata nami, namadok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Kupangi dohami, sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite todi porbadiai. Asaunang hu rohanami midah hamet meton nai, urupi hami, asalam hutadahami ibana raja naungroi, si sobbaon ni sadok jolmana dilihat portibion. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu Advent paupaton sadarion imana nienet sian Matius bidu 10 ayat 40 sada dohot 42. Songonon ma didok. Nama jakon panurirang alatar goar panurirang dapotan upani panurirang. Nama jakon partigor alatar goar partigor dapotan upani partigor. Napainupon aek tabar sattahu tu sahalak sianakka namet meton alatar goar siseakku ibana natutu situtudo tu udokon tuhamu dang namago upana. Ido sahatna atong harap mangido gogo mahita tu adopan di debata mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin.
Tatopo tima dosata tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung midahami, uparhatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalosyon nami na godangi di jolom, tatap hami marhite-hite asini roham, jala sama dosa nami saluhutna, Allah ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Amin. Kata baga-baga taringo tua sesani dosata, para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibaet tuhita hobar tuaka dosata jaladang dibalosot tuhita hobar tuaka hajahatota, songon asini roha ni ama-ama midaka anakna, asini roha ni Jahoba diakka namak kabiari ibana, kasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. KBG hatani debata, imanagabe turpuk epistel di bagasan Minggu Advent Paupaton Sadarion, imanatar surat di Apostel Rom Bidu 10 tolu, mamuka sian ayat 12 sahatro di ayat 14. Tajahama marsikat sorin. Nang salpune maborngin na jonok nama Arian, atong tatanggali maakaw laon haholomon, tasolukom maaka si jata hatiuron. Badia mahita mapangahos somon napatut Arian, unang
masuk pulu mamakan dohot paminumon, unang mahorangon dohot marga putupus, unang marbada dohot magiburu. Alai solukok kamu ma Tuhan Yesus Kristus, jalaunang ma sarihok kamu daging muna lao manungguli hisap-hisapna. Disido yanggo sahatna, martua doakan tumangihon hata ni debata, jalanau peopsa. Amin. Taha tidak kon maha porseautai, songon nahina tidak kon nidongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasoho tudusan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, naga begabean siatodi porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, natu maun na bernit, di panguman ni silatus, namate tarpajal doibana di hau pinor silang, natua tuban nuatoru dung ditanom, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo nasoho tu dosani, disi mayabana payamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 22 Desember 2024. Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 22 Desember 2024 di Parmingguan pukul 10 di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak. Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion Nabadia Opat Halak Bawa. Purna Bakti Pensiun Pendeta. Obar tu surat preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Minggu Sadarion 22 Desember 2024 di Parmingguan pukul 10.30 di Patupado acara Purna Bakti Pensiun Pendeta Tatahi Maruli Panjaitan STH Pandita Fungsional Kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Acara Purna Bakti Pensiun di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Jala Sipul Parmingguan di Patupado Ramah Tamah di Ruang Timotius Niuluhoni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jadwal Natal dan Tahun Baru HKBP Rawamangun. Jadwal Natal dohot Tahun Baru Boima Tajaha di Harotas Tikting. Natal Keluarga. Senin 27 Desember 2024 ditotopon gabe Natal Keluarga, buku acara Boima di Jalo Sian Kantor Sekretariat Bahasa Batak dohot Bahasa Indonesia. Jala disesuaikan ma jam ibadah tu kondisi keluarga tabe. Parpunguan Bodari 24 Desember 2024 dohot Pesta Natal 25-26 Desember 2024. Selasa 24 Desember 2024 Tapatupado Partangyangan Bodari 2 hali masuk pukul 10 Marbahasa Indonesia dohot pukul 10 sia Marbahasa Batak. Adongdo acara di Patupa Huriata. Rabu 25 Desember 2024 di Patupado Partangyangan Pesta Natal Parjolo di Mahali pukul 6 pukul 10 Marbahasa Batak pukul 10 tolu, pukul 10 onom, pukul 10 sia Marbahasa Indonesia. Di Sude Parmingguan di Patupado Marulaon Nabadia. Jala Kamis tanggal 26 Desember 2024 Tapatupado Pesta Natal Paduahon masuk pukul 10 Marbahasa Batak. Tusude kategorial .week nihimbau asa markur ma di Pesta Natali. Si Palas Roha Ama ina nama balu dan anak yatim piatu. Tuaka ruas ni Huriata naso majalo manang mabuat si Palas Roha Ama ina nama balu dohot anak nasopot somarama somarina Boima di Jalo manang dibuat tu kantor sekretariat yang pukul 10 pukul 10 tahat tu hari Selasa tanggal 31 Desember 2024. Mulu adong dope naso mabuat majalo sahatu ari naung tinotuhon asa di paulak ma tuhuria. Ketertiban dohot kenyamanan Natal 2024 dohot Tahun Baru 2025. Asa mardalan dengan Pesta Natal dohot Tahun Baru di Huriata. Tusude ruas di Huriata asa hadir 15 menit andorang so tamulai acarata. Dianjurhon asa unang mabuan kendaraan di drop ma. Molo mabuan roda 4 asa diparkir ma di SMK 26 Jakarta. Jala roda 2 di tempat naung tinot tuhon. Dipake ma pahean nasopan. Jala unang memakai perhiasan na marlebian. Masuk jala keluar nama doho tertib. Jala hudul ma di bangku tempat naung pinarade. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Sandro Rianto Marpaung, anggota Jemaat HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih, anak Niamata Wesley H. Marpaung, Tubuni Inata Marintan Buru Sirait, dohot Orwana Endang Mariana Buru Simamora, ruasnya HKBP Pitubosi Resort si Poholon Opat, Buruni Amata Darwin Simamura, Tubuni Inata Nursinte Buru Siregar. Pamasumasuon hari Jumat 27 Desember 2024 di Gereja HKBP Pitubosi Resort si Poholon Opat.
Tikting naung marbagas. Nunga majalo pasu-pasu perbagason, Ari Herdianto, ruas ni Gereja Kristen Jawa Jakarta, anak ni Amata Triheru Suranto, tubuh ni Inata Listi Lucianawati, dohot Natalia Masdalena Boru Simajutak, ruas ni HKBP Rawamangun, wik utan kayu-kayu manis, buru ni Amata Ramli Simajutak, ruas ni Boru ni Amata Ramli Hasiholan Simajutak Nahinan, tubuh ni Inata Lastaria Boru Malau. Nunga majalo pasu-pasu perbagasan hari Sabtu 14 Desember 2024 di Gereja Kristen Jawa Jakarta. Paduahon, nunga majalo pasu-pasu perbagasan Dwi Setio Utomo, ruas ni Gereja Kristen Jawa Bambu Kuning Bekasi, anak ni Amata Dumanto, tubuh ni Inata Kariliah Nahinan, dohot Natalia Kristina Boru Tambunan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, wik Gangkana, boru ni Amata Mangiring Tambunan Nahinan, tubuh ni Inata Napia Boru Simatupang. Nunga majalo pasu-pasu perbagasan na di hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 di Gereja Kristen Jawa Bambu Kuning Bekasi. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe keluarga na denggan di tonga-tongata karlumubi di jolo ni Tuhata. Ruas Parguru, Minggu sadarion 22 Desember 2024, tajalo do gabe ruas Parguru Ima, tada, keluarga Loren Pasaribu, Desi Astuti Sari Buru Sitijak, alamat Jalan Pulau Nangka Tengah nomor 20 Gadung, Wik Kayu Putih, Kafling Polri. 2. Keluarga Advent Christian Totarduga Pangaribuan, Yemiman Niar S. Pabirangan, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 Rawamangun, Jakarta Timur, wik balap sepeda. Ruas Namoding, tada, nah di hari Selasa 10 Desember 2024, nunga jumulo moding sahalak ina, Titua Romauli Borusia Lagan umur 72 tahun, dinading ni Amata Waster Sinaga Nahinan, alamat Jalan Pulau Bidadari, Blok E10 Tolu nomor 4, Kelapa Gading, Jakarta Utara, wik Kelapa Gading. Tuudean hari Kamis 10 Desember 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Paduahon, nah di hari Jumat 20 Desember 2024 nunga jumulo moding sahalak ina Yonar Borusi Jabat umur 70 tahun, dinading ni Amata Situa Amen Halomuan Nenggolan Nahinan, alamat Jalan Cipinang Kebembem, tada 22 Jakarta Timur, wik Pisangan Gading Raya. Udiana di Bonapasogit 3 Balata, Simalungun, Sumatera Utara. Tuhatama nama ngalehon gugu, dohot pangupulion di keluarga natina dikon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di haroras tikting, naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de Batama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, pahen sangap ni kuarna. Tongonimat tikting di huriata, Minggu sadarion.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, di mana mangaramoti akka hati-hati dohot pikiranmu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami hita saluhut na ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, hata ni debata di minggu Advent na paupaton di hari sadarion, ima na nienet sian Jesaya bidu ono pulu mamuka mai sian ayat sada sahat pro di ayat pitu. Tabuka ma bibel tabe jala tapai hutihut ma songonon ma didok hatan itu hatta. Hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliaon ni Jahoba bicar di atasmu. Aida ma haholomo domakuku pitanoon jala hagolapon akka bangso alai nabi carnema Jahoba di atasmu jala marsinodang hamuliaon na di atasmu. Jadi dapat tonon ni akka bangso parbigu mapanodangmu dohot akka raja madapoton sinodang naung bicar diho. Patonggor mataham mamerek kumaliang. Luhu manasida marongoman Roma dapat toko. Akka anakmu rosian na daw dohot akka burum abing-abingon na. Yadung di idaho na sida marroan si harma panailim jala hica jala lubang roham hilalaumu ay turum maho tu hamoraon ni laut dohot hinagok ni akka parbigu rotuho tutupon ni akka parduan niuto matanom akka hoda parhuli sian midian dohot epa saluhu nasida rosian seba mangusung sere dohot daupa jala akka puji-pujian ni Jahoba barita honon ni nasida saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho akka biru-biru tunggal sian nabayot manguloiho manaik nasida tulang gataku bahen pelian lomoni roha jalamar mulia bahenoku joro ni hamuliaoku disido yanggo sahatna. On matutu Advent na parpudi di hita di taonon jala di masa minggu Advent somaldo say tapagalak lilin songon na mangurupi hita dinalaho mga tusi jala nalaho mga rade jala laos disido tong di pajongjong ma akka gaba-gaba idwa sa taida adong ma ragam ni akka gaba-gaba na bui na taida pohon terangin na jala adong akka lapu na humirdop-pirdop molo na jolo lilid do di bahen di rusukon dohot inganan na di bahen hawarong. Tabo to do tahe akka lapatan nililin na opati akka manginang ahado puasa do rupana molo taida tolu mai na violet jalasada mai na merajabu. Tabo to tahe puasa opat jala akka ahado guarni lilini di guari. Tabo to do ya manginang daw amak tahe sayang ni miyaki ate HP say tabat tagalaki HP dong tong dak teida si pataboy do nakpe so apalay patorang di masa ni partikian nuay nga ka ni pargugila noon puy do tok sukunot tatuyaho
Ayah harus tahe bahasa pagalak lilis songoni dangi unang dobolo adong baju ni halak na songon nama asing idaut tapi tor ta googling manang adong ugasan ni halak pitor taida tu internet ayah adon waik sediar ganio di dia tu horon unak sektor songoni atong alayak kana masa tarlumobi di nahumaliak kita boy idaut ta jalalaos asala muapit akka parngoluota parrohaota nang pardalanan ni parngoluota di aka masa-masa Advent na tapestahon. Dohot tu na manomu-nomu hita tuari pesta. Jadi lilin na parjulo, masa Advent secara garis besar dibagi tu dua bagian. Ano pia mang googling hamu dah? Una polek personari, jauh mah dipabagas. Masa Advent secara garis besar dibagi dua. Yang pertama, 2 minggu pertama itu adalah memperingati atau mengarahkan kita mempersiapkan diri akan kedatangan Kristus kedua kali. Jadi kalau kita ingat kedua kali yaitu kedatangannya kemudian di dalam rupa manusia di atas awan-awan itu turun ke dunia. Sehingga kalau kita perhatikan minggu parningotan nina modding, minggu ujung tahun parhuriaon, dukoni pitor Advent parjolo Advent paduahon. Tema besar dekat ke situ hari Tuhan yang akan datang, sehingga khotbah bacaan-bacaan Alkitab pun selalu meneringati akan itu. Dan di minggu pertama Advent itu dikatakan di situ adalah minggu pengharapan. Sehingga lilin pertama itu disebut dengan lilin pengharapan yang warna ungu sebagai lambang pertobatan dan juga lambang kemuliaan. Yang kedua, lilinnya adalah masih atau dekat dengan tema besar tadi itu. Sehingga lilin kedua itu disebut dengan lilin Bethlehem, yaitu kita rindu akan Bethlehem naik baru. Dangi jala di situ juga disebut dengan mempersiapkan diri dengan damai dan juga mempersiapkan diri di dalam kehidupan rohani. Lalu 2 Advent yang terakhir, Advent yang ketiga dan Advent yang keempat itu mengarahkan kita kepada peringatan akan Yesus yang lahir di dunia dalam rupa manusia. Jadi di Advent itu kita semakin dekat dengan peringatan hari Natal. Sehingga lilin di hari ketiga itu, minggu ketiga itu adalah lilin berwarna merah muda, pink, na merah jabu. Lilin sukacita disebut adalah lilin gembala. Jadi melambangkan sukacita hari pesta na lamujono nama. Jala laos disima tabigi akabarita ni aka ngarobe lamujono nama ninna. Jala di minggu Advent na paupatos sa darion mula mamuse tu na violet jala di do maun lilin ni aka suru-suruan. So ini adalah lilin para malaikat dan disebut dengan lilin cinta kasih. Jala mulutai da misalna adong aka gobaran-gobaran hope, peace, joy, and love. So there is a candles of Advent. Jala imatutu na yung tahalacon di partikyanon na mangurupihita na laho mga tusi ima topik ni minggutta hehe jala marsinodang bangkit menjadi terang. Jadi marlapatat dosudi sigano tapagala lilitai dangang asal tapagala buti. Jala molo tapajongjong pegabagabay na laos mangurupihi tadui dakkolan na asa adong si paydaw-daw ta agaw riburnay tabunay. Dang disi alay nalaho manugunuguhita dinalaho pahehehon jala toktong dinalaho mangarata-ratai nalaho manugunuguhita asa marsihohot di haporseaon di pangulahonon di ngolu siganupari.
Mulo ditaringoti di parmingguan, di minggu Advent na paupatos sa darion, hehe maho marsinodang maho. Jalalilin Advent na paupaton, mulo taingot edeta sa hutagam do tuhakgo. Ayat na paupaton. Tabo tro tahe, bukpe di nomor 3 di tahe. Ay mabay may bukpe di tahe may. Tacu baju sahali ate, bukpe de nomor 3 tahe song leader nami. 539 Ido taida majo di ayat na parpudi di pangaradiota ido na di sosohot tuhita di pen na paupaton muluboy multimedia, tapi kalau tidak bisa juga tidak apa-apa. Ibu bedu bukpe dena kan ibu wani ido apalagi karwas na tumua da ba dang pos rohani marminggu anggo dang ibu bibella do bukit dena. Ya. Ayat 4. Ay tagamon nungabor hat hotu hakku siani. Ay tagamon nungabor hat hotu hakku siani. Sotu hading di narodopi say mardongan olop-olop Guria managamho marana say tibu maro. Jesaya ono pulu imasada pakeheyon tu bangso Israel. Dung dipaloas mulak sian habuangan Babel, dung leling nasida di habuangan ni. Totu memang molo baru songon nama dasor namay dinasida alang apalilikpu nasida di habuangan ni. Dung diloas nasida jala tiki di habuangan ni nasida na paling sega ima parrohao do pamikiryon ni nasida do. Anggo pamatang so maldui manang nama huwape secara biologis botot do mangalului akasipanganon nariko tu pardagingon. Botot dui alai molo ngaliling gabe buido gabe rucur manang gabe lilu panadayon tu diri dohot panadayon pangatusion hatauwon tu tujuan ni parngoluwon. Jadi dipaloas na sida mulak sian habuangan ni alay gabi gamang manasida dang diboto na sida manangaha nalahos si patupaon na. Jala gamang mangulo na sida dakaro ditadabe dirina songon bangso na pinili ni debata. Jadi uju di doktu na sida tole mamula mahamuna tuhutamuna tu Jerusalem. Jadi Roma rohana sida ay tuah habe mulak ngaut tabu di habuanganon mula kiba musetusan sida tu si au sugari misal na pangarato mulat sa Jakartaon mula tuhutay suru toema mula mahamuna inna dangalay na pensiyun rupani mula mahamuna tuhutay na pitor hica-hica do rohamuna mulak daong be nga tumabuy Jakarta tuan nami ngay sopar saoran ido kan jala bulu mula kiban no tuhuta nga dohonon ni hala tu iba ido da par Jakartaon bolo na jolo mula angur mabuat dodol mulo sonari mabuah-buah meter na mamula kon ngoluin non na kan mangukuritano ay ngat makilala tong akanay hutay banay hami na maon manang nga maulra pidda mangoba may iban no muse manang awu yamang bigyo mamuse non akka suara na gugu-gugu api Jakarta ni ba
dang adong besuara na gugugug. Misalna, jadi gabi gamang manasida, gabi dang iboto nasida si patupaon na, jala di do roha nasida, adak tarpatupa be, tumago masongonong ngulun iba. Dihehe tuhata manasida, jala matsay takas do di do parsuruwoni ima, hehe maho. Jala mulutaida na kaningan, di ujung ni hata hehe mahoi, tanda seru. Dang adong isi polat titi sajo, manang didok muluboy, hehe mahoda. Tarsongo padungoy ni ina na go holong ni roha tu anak kon na. Bangun sayang, sudah pagi ini anakku. Daksongo ni, alay pitor takas tu dokon. Hei, dungo, una sewa nama dodoki ho. Hehe ho. Pitor takat si tutu di dokot jala diudu timuse marsinodang maho. Mulutaida di parngoluota diurupi hita na kaning marhiti gaba-gaba lapui. Jala mulo sa siga sa dasyal lapui uludo gabi mate sa luhuna na sa talii. Jadi ulo may bulokton. Parngoluon niya kahalak kita saluhut na magudang di baga sa Tuhani didok dobuti anak hati urodoho ido didok. Jalamat cetakas didok ke Tuhan Yesus gabe panodang ninna ido didok tuhita saluhut na. Jala dang naso di boto de bata ahana masa di ngolutta. Dang naso di ida de bata ahana masa di ngolum. Alay dang gabi di dok de bata toy mga marsahi tu hui daw nakpola gabi panod dang beho. Mito maho dang ninna. Dang naso di boto de bata ahana masa di pardalanan ni ngulu ni saluhut aka nasinurunay. Songot tuhala Israeli dang naso di boto de bata nama dasor nama muka nama naadong dope akahamaulod di ngulu nasida, naadong dope persoalan di ngulu nasida, dang los gabi di rokot debata, toy malo madidodoni, lo malos golap po, ninna daw. Alay di dok heheho. Los marsinodak ko, ido di dok tu nasida. Di ngulu ni na porsea aka naong sinodangan ni Tuhan Yesus ido hita saunari. Jala ditugu-tugu, jala di sosohot tu hitamu siya sa marsinodang, tarlumubi di partikia si saunarion, di akagok ni halak naong na so mga turehon sodangi. Na so apala makanguluhon diri na be gabisongon naong sinodangan ni debata, na dipake debata dinalaho marsinodang tutongatongan ni Portibion. Gabi ulo may iba na songon, pumirdop-pirdop ni aka lapu-lapu na tayo daon. Tarsongod dia may ima molo marsinoddak kalak doho tiba na marsinodang. Bolo mitop palak doho tiba na mitop. Molo songon na milopilop halak tiur di bereng doho iba na hepot tiur. Asa songon na parsidohot iba na diak kanamasa. Dak tusi ditugu-tugu debata, jaladang tusi hita diarahot debata, akaruas ni huria na maratfen, akaruas ni huria na makalacon aka pesta Natal. Alay manang sadihari pe, jala manang tudia peho, adong idisi na marsinodang, tarlumobi muluso adong disi na marsinodang, iko marsinodang doho, ay tusi doho disodangi debata. Misalna taida majo nga sa dia godang nuay nga kamanginang akaputot ta di na mangedehon na maniyo lilin malam kudus sunyi senyap say pinayutihu dui bulwak ka namar Natal pitor sika dohita pitor tabua mahen potta pitor taputo ma na si pata na yung isurbo na masalibo ni.
Rangalu bisa cada. Dangi, alai, idok mamuse tay topi malilitay. Laos mito dodoho. Sodang na diho. Uju halak panguluhon marsinodang. Tarsongon na dohot to marsinodang. Alay uju hulum sude. Laos doho hulum. Torob dun waing jol masongoni. Holam mangida euforia. Holam mangida ahana masa. Payhutihu na di Portibion, jaladang diboto bedirina. Ujungnya pusok madoho dirina, laos pusok mana humaliang. Molo di goari, marsinodang, tiur, panodang, berarti laos disi adong marlapatan hanguluan, jala lubang marhosa, jala sonang roha. Molo halak na somal, dehatiuron. Molo topu mate lapu, pitor nang modo peon, pitor puso do pakilalan yon, dakso nang modom. Kaya do pakilalan mo songonya kamanginang, buluso malom modom inatiur, jala manangulan holam modom, muluso malod dinatiur, las modo peon inatiur, molo mate lapu agia tarpodo mibana, pitor boy do pakilala ho pamatang naon, songon na puso kau na marhosaon, aha na masa, bah, ay mito papelitirik. Dia doon waing lilin. Buaton nyoma center manang lilin. Pagala jo. Songon na pusok purasa marhosa. Tapi, dang adong mempengaruhi tu oksigen rupa ni. Isi do oksigen ni holan na tiurido. Sodangido dang tarida. Jadi molo digoari songon ni tu hanguluan. Dinhat panadaw ni diri maun asa maboto toktong na ikon manodangi ibana. Taida mamisalna si Herodes aladang iboto ibana tujuan ni nguluna, jaladang diboto ibana tujuan ni huasona, jaladang iboto ibana ise ibana dipakai debata, pusok doho sana jala gabe mamusa do dipakai harajaon na doho huasona. Dang nalaho panguluhon. Songonom makahalak molo dinamarat fen dinamar Natal gabi makilala mabuti ato ema dangadong pola somal don dangadong pola hebaruod dison buy may gabi pakilalaan ala nga terlalu materialistis si tao jude nataida di Natal nataida di Advent ima hola bunga-bunga na hadiah holan kemeriahan holan ribur nai nama danga poladong be pangauhonon ima hahomion dohot panogunoguwon marhite-hite pesta Natal manang namarat fen. Alani ditugu tuhita asa marsinod dak kita di tonga-tonga ni Portibion dang naso diboto debata sa halinay ahana masa diho. Taida takas di bidu onopulon songod dia do bahenon ninna. Kasih karunia Allah melalui Roh Kudus itu yang nyata akan menyertai orang-orang percaya menjadi terang. Jala laos dinahehei, dinamarsinoddangi, laos disido, nalaho. Tuhan memulihkan apa yang terjadi dalam hidupmu. Itu yang sedang Tuhan kerjakan. Tuhan proses di dalam hidup setiap orang percaya. Molo adong akan namasay dang nagabi nalaho madodoni, dang nalahoy nalaho mangalikupi, alay justru disido ho dipakai debata, dia kana masai asa patuduonmu sinodang mi tutonga-tonga ni Portibion. Unak kolan paihut-ihut ahana masa di Portibion. Hahulomon ido didokon. Natiur ikot tadi sian hahulomoni. Hahulomon gobaran ni hamatean. Hahulomon gobaran ni dosa. Hahulomon gobaran ni nasaudu betu debata. Hahulomon ima gobaran ni namakasuguho debata. Jala hahulomon ima na makilala na sorobe debata jala na suadong be debata. Hape di dia do debata. Didok, di dia adong hatani debata, di sido debata. Di dia adong marpungu dua tolu halak, di sido ro debata. Atong di tonga-tongat do debata. Di tonga-tongam do debata. Ayadong dope tahe parpungua di jabum parpungua pertangyangan. Adong dope rap dope hodo rumah tanggam. Berarti di sido debata. Memang di partikian na perpudion lalap jol mamar Natal itu satu son
HP di jabuna dang adong Natal. Sutuk songonitar lalap pita. Jumolo sinodang obo asiat jabum. Sinodang ni hati uroni, manodangi rumah tanggam, manodangi dong atsa jabum, manodangi anak komu, manodangi nang natorasmu, ay nang dinasida pe adong doa kapergumulan nabi, naso di botoho ra, jala ratong do di botoho, alani buan semangat, unang putus asa, pagalak sinodangi, pahehe tu dirim jala dokon, dakukupan nionau, ay rodo de batak kurap doho tau, jala nga disodangi de bataaw. Ahapion, dango mangkukupiaw daong. Ay didok de batado, sodangan na doaw, jalo rupan na. Masa do songonot tu si Gideon ujui, didok de batatu si Gideon, marporak ko ninna. Hapero si Gideon madok, ay pamikmetu doaw Tuhan, dang buyaw. Ay tungharo doho tentara ni Israelon, akado nga sabang sokon, dang tola po mga lobangsuan. Alay didok de bata, daong. Justru nahubo to doho me asa hudok ko kumarporang. Heheho ninna. Pili majoin na. Dipepilit si Gideon, dibuan torop, dungido de bata pagudak kude yorui. Basa pagudak ku Tuhan. Ay gumudang dupehalakan. Daong, pagudak kude, orui. Ninna de bata. Diorui ma. Dukoni, monang manasida. Maraloho torop ni soldado na mangalo nasida. Na yung didok Tuhan de bata, disimolo didok komarsinodang, na naing ubatan na naing paheheon na naing patudon na di hodalan, songon na pinangidom. Tuhan patudo di hodalan, di taonot songonon na huwadopi, Tuhan songonon na masa tuaw. Mulo didok heheho, ima dinalaho mulo mangalak ka ho, laos uka manang dalani di ho. Alay mulo dak keheho, buaro dalani tuho. Molo dang marsinodang, dang mardala ko mangalaka sa diaro. Alanido, di bagasan molo adong didok hata haporseaon, riko do adong hata hauduhom mangulahon. Disi maro akka mujizat keajaiban. Jangan putus asa. Pagala masinodang mi, jumolo maditongani rumah tanggam, acara Natal keluarga nga dibagi, sutuk kola lalap po payutihu Natal diduru ni rumah tanggam, hape rumah tanggam dang disodangi ho, jaladang adong Natal ditongan ni jabu. Unang bangga ho marpoto di sadison, hape ditongan ni jabum, latso adong siti ruo di baheko, mar Natal ditongan ni rumah tanggam. Agia mulu dang ulu amata, ati akainang, dia kan adong do piamata, mula kan mabelu, ba memang dang ulu piamata ngai kuburan in hamu. Daw. Si patak kamata kan namaulan, beta martangiang. Oh ma. Bait tangyak tapa. Oh ma. Hari Ibu Sadaryo tanggal 22 Desember. Semangat akkaina. Semangat akka ibu. Hape namasa. Duk do ko kalak. Ibu tidak boleh sakit. Ay sahik niya kana sejebu sudi imama. Sauti ma idia hakto. Ma idiaon. Ma idiaon. Lasahik niya mata pe idotong. Ma nabwado danakon. Nasebuy beatur ho. Buwa ma margogo ho. Sian sinodang naung dileho de batatu ho. Jalalampatar mamarhite sodang mi. Hamuliaw ni jahu batu portibion. Amin martangiak kita. Portibion ali Tuhan. Makaholongi hahulomon. Imadu sa hamateani. Macay conok tuhinatabun yak kapardagingon. Di partikias si sonarion dakpolan alani aka pergumulan nabuhi mabay jolma gabidao siya debata. Alay nga gudangan nuaing alani hinatabun ni parngoluon jalapay hutihut pardagingon. Si pata dang iboto be sabban, dang iboto be dia natikos, dang iboto be dia naikotsiulahonon, dia dosubang songon anak ni debata, songon sodang hatiuron. Maulihate matuhan molo di paingot to muse akaruas ni huriamon, na sinodangamu saluhutna.
dang marhuaso be hamatean, dang marhuaso be dosa, nang agia mardosa pe hami. Alay unang magabe say kuhalomohok kami dosa, magigi mahamin niyang mangiday sa luho na. Ido mabain holom portibyon, holom mabuat tuak kahamatehani, dang parohon akalas ni roha, dohot parohon hanguluan. Tusido nuaing marluba-luba kahalak. Songon nalamu tibodo akka hamajuon, alay tibodo ng akka egoisme, tibodo ng parohaw marsada-sada, mementingkan diri sendiri, poha asa lamusongon nalas rohana sa diri. Alay mauliate ma, tu Jerusalem, tu Borusion, tu sude bangsomi di doko heheho, lausido panosoyonmu, tu ruas ni huriam di son, na marpungu, dinalaho mamuji pasangapoko. Di doko asa hehe hami saluhuna, patardo saluhuna nguluni ruas mod dia dopamu, di boto hodo ahanan dia dopan nasida, ay ditangi hokpodo sude akatang yang naung pinasaha na itu ho, godangadoy aka holso-holso, godangadoy aka pinangido ni rohana aka nabora di ngulunay, parumatanggaon na may, yanakon na may, masa depan may, sude matahe di pasaha tuho, tarlumo biak ka namarsahiti. Alay, tusi pedidokoko, heheho nimmu, marsinod dakko nimmu, ato ngali Tuhan, sao may. Dohot, todim to di porbadia, margugo masaluhu na ruas ni huriam, dang ala ni hadirion na tutu. Alay, ala ni todim to di porbadia, jala adong hauduhot di roha ni ruasmon, di sima pangaradion, di sima hamubaon, pertobatan di masa advenon, dang mga sahod diri, alay mga sahon asini roham di parngoluon na, di sima buhatutu, akapitu asini roha, saut akabagabagami di ngolunami sudena. Unang adong siya kami na hatadingan, di rumah tangga nami be, di dongat sa jabu nami be, ikom marsinod dang dolilin natali, ikom marsinod dang do sodang nasiakoy, ala disido sorang jumolo asini roham di hami marsada-sada, laos buanon nami may holong tu na humaliak kami. Maulihate madiho, gabi parholong masaluhu na ruas ni huriamon. Amen. Maredihita laos tapapunguma pilihan na muli tuadopan ni debata. Sai hutagam do Tuhanku, sai masihol rohaki, diharoron ni Tuhanku, songon na ni dogai, sai mardong anolog-olog, uriang managamo, maranatha
pangyakon ma peleata. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamutada hami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Mulak mahamu di bagasad damai jala jalo hamu ma pasu-pasu siat. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim.